E mu tatanaman ketang metung tamu pang pisabian ngeni, nanu ini, tungkul keng kai, revenues keng pamagkwari. Keng anti-overloading. Maralas dang sasaingsing deng motorista reng sira-sirang dalan keti Pampanga a daralanan da reng truck. Mumuna ne keni ing Manila North Road o mas kilala rang MacArthur Highway. Keni la kasi daralan deng mangaragul a truck a magdalang balas manibat kareng quarry sites keng Porac at Bacolor. Kaya naman metung kanu kareng prayoridad na ning bayung direktor ning Land Transportation Office o LTO Region 3 a i retired General Ronnie Montejo ing strict implementation ning anti-overloading law. Aside doon sa violations na ginawa po nila, yung mga infrastructure po natin, nasisira po pala. At saka yung infrastructure natin, ginagastuhan po ng gobyerno. So, malaki ang kaakibat na, ano, damage maliban doon sa violation na ginagawa nila. Kaya dapat po talaga na i-strengthen at intensify po natin yung anti-overloading. Metung kanu kareng karelang maging strategy ing pamaglage weighing stations kareng lugal a e da malyaring pangilagan deng truck. Makananu ya? Balu ta naman pu, ne, deng kekatamung kabalen, ini, Koyang Paulo, metung ya kareng babatsu na talaga ini. Manibat pu keni siguru San Fernando, angga na keng Apalit, nanu ya wari itsura ing dalan, ating son, ika siguru migpabanda na ka wari banda karin, nanu, nang akakit. Ali, aku kasi, wa, akakit kung sira-sira la, pero mas ing buri ku sanang lawen tamu pa mu ing overview. Bakit maging maragul yang problema ini? Kasi maragul tamu akakuang revenue talaga king quarry. So, ita ing buri ke pa mung lawen from, ita kasi balamu epektu na, itang mangasirang dalan, epektu na nya mu nitang maragul yang industriya talaga ing pamagkwari keti king Pampanga. Uling lalu na kaybat na ning Pinatubo, aintindian ku inyang panaun nang Among Ed kanita, meg-present ya ing provincial government keng metung national forum, makiramdam ku. Ing sasabian da reng eksperto, 100 years kanu. Pakinabangan taya pa ing revenues keng quarry. Ita kanung, nanu, itang treasure a amanuan, white gold. Wa, ing white gold a yan, e ya pa agad masaid nya pin ing karagul a pikukuanan resources ning provincial government. Itang numero, Atsu Son, atsu keng 88.3 million nganang milabasan na bulanan ning January 2023. Nanu, keng pabulan? Keng pabulan. Bulan na pa mu ning January. Ining a-break ne kanita record nganang banuang 2021, 82.1 million pesos. Makanta karagul ing pisasabian tamu. Keng mung pabulan. Keng mung pabulan. Yapin ing revenue from quarry. Quarry, correct. At keng milabas a 40 months or more, 40 to 45 months, 2.5 billion pesos. Ing pisasabian, ing revenue. So, makanita ya pu talaga karagul na nung iting lalawen tamu. Gold ya talaga, white gold. Oo, dapot atin yang side effect. Ing side effect na yapin itang mangasira la reng dalan at mapeperwisyu naman ing aliwang negosyu. Ampo pa itang aldo-aldo kabiayan da reng lulub at lulual keng opisina. Ampo pa reng magtinda, malati at maragul, mituturan, ale? Oo. So, ngeni, nanu ing malilyari? Kasi atatandanan ku kanita, i Gob, mika suspension order ya, e, keng operation da reng mag-quarry. Pepalati da la, e, ale? Pinadala ra kang dump box. Oo, oo, detang dump truck, detang keng gulung. Keng gulung, dump box ing aus karin. Ing tutu na, yapin ing legacy nang Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Kasi ketang technical working group a pepaus na, Atsu Son, kumpletu la ren, atsu la ren ing stakeholders, reng truckers, DPWH, ampo mu naman ing Land Transportation Office. Ing buri rang pakasiguraduan nung tatamak ya pa ba itang batas na 13.5 tons per axle. Ing kasing metung a truck, Atsu Son, 12-wheeler trucks la rin pisasabian keni. Uling ila nang atsu keng market ngeni, reta akit mu. Pwede mu tana naman sigurung banggitan itang brand, Howo. Ne? Retang mangaragul a truck, Chinese brand la rin. Chinese brand la reta. And they are meant for mining purposes. Ngeni, kalat na la king market. Reng truckers, memanyali la. Ing investment da karin, at least, ne naman mo cash. Oo. Ne, minsan, mangutang la pa. Wa, wa, wa. Kaya, financing, mga yan, no? At nakabayat itang desisyunan deng pututan de dump box kasi question da rin ing kritiko nang Governor Dennis Delta Pineda, kapako. Bakit aliwa ing batas yu king Pampanga, keng ing batas mi keni Bulacan, keni Tarlac, ngara, ne? Pero e pepasyag nang masalese, nung ita ing batas at tatama ke ketang nung nanung ikarga mu karin, 13.5 ya, ita ing sundan tamu. Anya, pasalamat ing DPWH kasi pwede ya sana kanung maging padron ini. At makisabi yang mayap kareni mu namang aliwang shipping bale. Na gawan yang padron ing Pampanga, mu pin at sisot, ating batas, nya lang ketang execution na nitang batas. E naman masusunod kaya rin nga gana. Keta pa mu kasi pamagposisyon na retang weighing scale, at sisot, wari, posisyon mu la rin, barang batsyon mu, ninu waring market da, Metro Manila. Ing esplikada kekatamu reng stakeholders ating kliyente Metro Manila, kalaban tamu. Cavite. O titang karela, tela magigpit ngara. Sana pansyaw na ing DPWH, anya lang ketang enforcement, ating busbus. Nukarin mekabit itang weigh station at mangananu ya ipatupad ita. Magreklamu la tutu na rin kekatamung kaya, stakeholder keng Pampanga. Kapag atin kayung balita, nung makananu la karakal deng mararakap keng overloading? Ing gagawa na kasi ning, actually, ing data tamu ken, ala tamu pang balitang makananu la karakal, pero ing balita tamu ken, ing pagmumuna ta sigurung kutang, ninu waring dapat mandakap? Nung atatandanan yu kasi, Ali, kasi aku, ing kapanwalan ku, nung nukarin mayna ing enforcement, karin mu naman maragul ing corruption. Ing malalyari pin kasi ating son, tutu ing sinabi mu, mipanuldu la kasi e, kaninu ya wari role? Ay, kasi aku, nung alang mararakap keng overloading, di ba? Wa. Nukarin ing problema? Atin ba talaga mag-overload o alang mag-overload? Kasi aku, itang proof na ating mag-overload, ing pilan la reng merakap keng overloading. Atin kayung data nung pilan la reng mararakap keng overloading? Wala. Tutu ne, nya pin nga nya orang ku ngeni yan, kening LTO Region 3, lalu na bayu nga keng leadership, e. Ex PNP, kaya mu naman yan, retired general yan, e. Kasi, o, nung mipanuru la kasi reng supposedly manyakap, talagang ala lang arakap. O ba't ala lang ararakap? Kasi ita pin e, nya pin ing importante ngeni, pakatandanan yu, keng governance. Ne? Keng governance, ing metung a lalawen, ing enforcement. Kapag nung mayna ya ing enforcement na ning batas, karin mas malilyari ing corruption. Karin ya ita ing dapat lawen. Kasi, makapagtaka naman, sasabian da ating problema king mangasira la ring dalan e. Isung mangasira la ring dalan, e mu naman sangkanan mu kabud deng dadalan a truck. Pwedeng sangkanan ya naman DPWH, uling inferior ing materials a gagamitan na, o papatsi-patsi pa ne ing kayang gagawan kareng dalan. Neng kaya kasi, akakit ku atin dalan na e da naman talaga masalese, itang masalese re-repair o pa-repair-repair la. Nung nanu-nanu mung repairing gagawan da, nya pin saguli, masira la, makanyan. Pero of course, maragul yang factor itang pangasira da reng dalan, potang sobra la kabayat ding truck a dadalan. Kaya mu, karagul da ring truck. Metung ya kareng kailangan tutukan ita, ne? Ngeni, ining enforcement a ini, itang sasabian dang intensified enforcement, pangaras king anti-overloading law, metung ya karetang dapat lawen. Itang atin la ba talagang ararakap? Nung balik itang meging coverage tamu pala. Atin tamung meging coverage kanita nung atatandanan yu. Meglage lang weighing station keni bayu deta lulub NLEX. At apin kasi itang kapalyan-palyan ing pisasabian. Nung e ku magkamali, deng kai, atsu la ketang, during that day, ne, itang oras ita, itang meg-operate la ning LTO, atsu la keng 30 detang overloaded trucks. So, na LTO ya dapat. Wa, LTO ya talaga ing implemento ning anti-overloading law. Pero ing weighing scale, DPWH. DPWH ya. So, kumbaga, joint kaya ini, project ing gagawan da ini. Pero ing implementor na talaga, reng mandakap, LTO. Uling ana pin ning DPWH, ala na ke mang kai police power, ana, e ala kaming enforcement power as DPWH, ing LTO, atin la, uling atin lang enforcers din. But then, after that, balamu, aku, personal observation ngeni, ating weighing station ketang lele NLEX, pero e na kalupa kanita na talagang paparahan da la, palelen da la, et cetera. This may be, probably this is a result of the, itang ausan dang pamamutut kareng dump box, or e tamu balu talaga. So, apin ing metung tamu tang balikan mu naman yan. Di ba, i Pampanga Mayor's League President, Mayor Jun Tetangco, metung ya mu naman kareng megi nang problema yan at Sison. Itang nilub ne ketang enforcement, e. Kasi mapeperwisyu ya keng Apalit. Sira-sira, sira-sira. Ay, wa. Yapin mamroblema yapin i BSJ. Mu pin keta pin kukwestiyonan de, ne, nanu bilang LGU, nanung capacity na bakanitang maparahanan, no? At karin, mikakapis sabian mu naman na, atin pa tang me-entrap karin, nung e ku megkamali, karening dane na ning PNP, local PNP. Wa, detang mamie la. Padalabasan da la. Tutu, mabaya yang kai, mabaya yang pisasabian itang makananu de i-enforce ing batas kaya. Makakain mu e, balamu, itang, ala na ku man buring sabian na, ala na ku man tuturu, ala na ku man mung pamaramdaman, pagtakan ku mu. Kasi, nung atin kang mag-enforce, atin na ka man weighing scale, peputut da no rening, dening nanu lagyu, dening truck, kaybat, ali ya masusolusyonan itang problema. O si ing tutuki kung kutang, pota galang tatanggap la naman deng enforcer, deng LTO na dapat mag-enforce na, kasi e wari, makanyan ing sasabian da e, na e ka talaga makapag-enforce, potang dumalan ya itang saken, kaybat, nanu no reta, apaparal, ha? Lagay, lagay, yan. Nanu nga wisyu kareta? Detang aparalanan yu, kasi atin padulas, amanuan. Kanya, Edison, ing amanu na ning kai, pamuntuk na ning kai, Porac, kai, ing kai of Jing Kati. Buri na pin malyari nung sakaling i-enforce taya taga na ining anti-overloading. Pota taya mu kabit retang weighing station, keta mismu quarry site. Bakit ang bayu maku karin? Siguradu. Balu tamu, suya keng gustung timbang. Siguru metung ya karetang masanting agawan yung istorya na maka-focus keng magkanu ing panake, ali kasi ing metung a istorya, manakitan ya ing gobyerno. Pero dapat ing metung a istorya, makananu no mang manakitan detang mangapital keng makanyan a negosyu. O kaya ita sasabian dang magkanu ing karelang gastus. Ba tayang akit. Kaybat, magkanu ing mawawala king gobyerno, ampo pang gagastusan na ning gobyerno kareng masisirang dalan at pagawa dang dalan. Metung ya ita e. Aneng kasanting pag-aralan yan. O sige, kaya siguru keng tutuki, metung ya mu kareng istoryang gawan yan.